Tumakder tayo aming kakabsat, lugibon tayo di Biblia tayo di Colossians chapter 3. Colossians chapter 3 verses 1 to 4. Okay? Colossians chapter 3, 1 to 4. And let us read together the Word of God today. That is sa uti apo. Dito'y passage di Colossians 3, 1 to 4. Kadagigiddan tayo kumang agbasa. Ready? Go! If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on the earth. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. When Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with him in glory. Allow me to read from the Ilocano. Ngarud no napagungar kayo anay kuyog ken Kristo, sapulen yo dagiti banbanag sa dingato. Isu nga ayan ni Kristo ngagtugtugaw ti makannawan ti Dios. Take note of that. Isu nga ayan ni Kristo ngagtugtugaw iti makannawan ti Dios. Panunuten yo dagiti banbanag sa dingato. Saan dagiti banbanag dito'y daga? Tanatay kayon ket ti biyagyo na idulin a nairaman ken Kristo ken ti Dios. Thank you, Lord, for this message. Malagip ko man, dede ko nam di 1 Peter tun sa DJ Apo, 1 Peter 1. Nga nusubyan mi pelang ti dati nga biyag mi, biyag unbeliever, biyag tihan nga na isalakan. Kaslanghan nga na isalakan. Kas kamila aso nga sinubyanan na nga dinilpadilpatan na tay bukod na nga takki Apo. Ibilang mi kumati biyag mi nga natay kamin, kadigiti nga banbanag. Kat dayti biyag mi, biyag nga ititurong na Apo, panagserbi kan panangidaydayaw kan ka. That is series of lesson mi nga agdama, fulfilling pursuits to seek in this life. Tay number 1 itay, the kingdom of God. Tiday to'y apo nga bigat, in our main worship, we will study heavenly things. Biruken mi, sapulen mi, dagiti na inlangitan nga banbanag. Tulungan nga ro ti adipon mo Apo Diyos, tapnon kaday ti nga mensahe, ket saan lang nga mangigan mi, ng marik nami kumaapo ti samit iti langit. Tulungan nak Apo, in Jesus' name. Amen. You may be seated. Ni Juan Ponce de Leon, may sa isunang Spanish explorer and voyager. Sino kada kay tinakangkangig kenkwana? Juan Ponce de Leon. Siguro di kita basbasa. Yes, we have one. Brother Ryan heard something about him. Ni Juan Ponce de Leon in the 16th century as an Spanish explorer, ket klinamar na kakabsat nga binirok na dahito makungkuna nga fountain of youth. Ket allegedly, daytoy nga mythical spring, ket it offers restoration to anyone who drinks and bathe in its waters. No kano uminom ka, ket agdigos ka, kadigidjay nga danom na, ket ma-restore ti kinagtutubom. While we know that up to this time, awan dayti nga banag, hanagpaypaiso dayti nga banag, but people still made a museum for him in Florida, USA. Allegedly, as the fountain of youth that Juan Ponce de Leon has discovered. Maawatak kakabsat nga nasisita iti panang maintenar iti physical vigor, physical strength for us to be physically fit. But time will take its toll when eventually our body will deteriorate and perish, no matter what we try to do. But you know what? Adda napintas nga lugar kakabsat, nga hantay tupulusen nga aglakay, agrakaya, kan tumaeng. We will experience an extreme and complete makeover of our bodies. Dito'y kat ma-frustrate ka lang because kayat mo nga maikat, digiti wrinkles tarupam. But you have to do that maintenance on a regular basis. But when we get to heaven,
No more maintenance. No more trying to maintain our body to become physically fit. And that is why the Bible says, iti dayti agdama nga lubong, for us to renew the inner man, we must look up into our heaven. Dito iti bagbaga na kakabsat, dito is 2 Corinthians, it's not in the outline, but let me just read to you. Mabaling hanyo sigod nga ma-figure out ti kay papanan na dito nga verse, but if you grow deeper and mature in the spiritual life, you will begin to understand that this verse is real. Kuna natin 2 Corinthians chapter 4, verse number 16. Gapuna, saan kami ang maupay? He was talking about heaven. He was talking about DJ to bagik nga ikawus ko, jay langit ko nana. Ditoy, dating nga bagi, no matter how I try to maintain its physical fitness, awan latta ko nana. But when I get to heaven, masukatan to dating nga bagi, tihan nga group sa. Ket kunana nga kasta, the verse number 16, gapo saan kami ang maupay? Tauray no timakinruar at tao tayo, ket mapukaw, the outward man perisheth. Timakin uneg at tao, ket mapabaro, nga aldaw. What a blessing. The inner man is renewed day by day. You can be physically fit, but I wonder if the inner man is renewed day by day. Kat dayti nga inner man kakabsat ko na di verse 17, tatinalag-ana sa gabami, isong apagkanito laeng, agaramit kadagiti, saan amarukod, akangato, kenagnanayon, kadakkel ti dayag. Idinto adi kami kitain dagiti banbanag a makita. No diket dagiti sana makita ta dagiti banbanag a makita saan da mataginayon. Ngem dagiti saan a makita mataginayon ta. What Paul is saying is this: the real fountain of youth is never found on this earth. It is in heaven. And as God's people, iti dayti agdama nga rabaw ti dagan. Dayti verse ibagbagana, and like what I said, hanyuman nga sigod nga ma-figure out kan maawatan ti meaning na kan application na ti biyag mo, but grow a while and grow deeper in the spiritual life, and you will begin to understand that ibagbagana that when you set your affection on heavenly things, you feel a different fountain of youth. Mariknam ti pan nakapabaro, iti makinuneg nga kinataom. So nga iti dayti nga bigat, I would like to give to you the second very important truth on our series of lesson, fulfilling pursuits to seek in this life. Dagiti aim, dagiti banag, nga dapat isuda iti biruken tayo, ikaso tayo, iti daytoy agdama nga panagbiag. Everyone is chasing something in life. Aming nga tao, at the aim na ti panagbiag. We all have ideals and aspirations. Success, fame, kinabaknang, happiness, pagragsakan, peace, tayan ti tal na jeriknam, power, or education. Ngimkas anak iti apo, ti apo kakabsat, ket inbagana iti sikreto. Iti banag nga dapat biruken ken sapulen tayo habang nga data iti dayti agda mga biag. Tainto no data iti langit hanmuntun kasapulan nga biruken pay digitoy. While we understand that we are in a third world country and Filipinos are set in mind for survival. Isong oray sa dinot papanam nga lupalop iti lubong, wherever there is a Filipino, there is a hope for survival. Because Filipinos are survivors by nature. While it is true nga dakada tayo iti culture and spirit of a survivor, but as God's people, we are not only survivors, but we are strangers and pilgrims in this world. May isa tayong agdaldalyasat iti dayti rabaw iti daga, ket naayaban tayo kakabsat nga mangbirok kadagitoy wenno mang kamat to pursue after these things.
Initially, I gave to you a very basic topic in the Sunday school. Seek ye first the kingdom of God. I need not discuss it further, for if you'd like to learn more about it, you can go back to the lesson maybe after this. Kat dinggan yun to kakabsat because may sa isunan nga na isang sangayan ti pa naka-research day mensahe ngayon buray ko itay Sunday school. But this morning, we are going to take our topic on heavenly things. Nga birukan tayo dagiti banbanag ana inlangitan, dagiti banbanag sa langit. Iti na save tayo. Nang rugi tayo iti baro nga panagbiag. Right? Baro nga panagbiag. Baro nga panagdalyasat. Baro nga panggep. And as God's people, this is to us the new normal. Today, because of the pandemic, deti lubong ket agparpasar iti makungkuna nga new normal. What is the new normal in the world today? Social distance, face shield, face mask, alcohol wherever you go, temperature, logbook, and skeletal workforce. This has affected the way we live. It's called the new normal because of the advent of the pandemic. Ngem idinasave tayo na ikanta iti baro nga biyag, naayaban tayo nga agbiag iti new normal. In fact, DJ Discipleship online class tayo every Sunday afternoon. Once we are done, and it will be a book, the title will be The New Normal of the Christian Life. The New Normal of the Christian Life. Why? The things I used to do, I do them no more. The places I used to go, I go there no more. The songs I used to sing, I sing them no more. The clothes I used to wear, I wear them no more. The words I used to say, I say them no more. The thoughts I used to aspire, I desire them no more. 'Twas a grand day when I was born again. To every Christian, that is our new normal. Ti apo kakabsat, binilin na tayo, kada ito'y verse nga binasa tayo, iti dua nga banag. Seek those things which are above. Iso da ito'y timang pabaro, timakinuneg nga kinatao tayo. Juan Ponce, ano ito yung baga kita yung apelyado nan? De Leon, sought for it the fountain of youth, but failed and failed the world. But the Bible, long time ago, gave an answer. The real fountain of youth is to set your affection on things above. Because while the body perisheth, habang nga dayti bagi, agrakay, agrupsag, at agkapoy, agsakit, the inward man is renewed. The more you look up to heaven, your blessed hope. Kasla si ka dayti tao, nga ada petisyonan nga mapan Amerika, idinapintas pelang ti gobyerno at Amerika, tatatagat krisisan. Kat no madanin ti papamut Amerika, apo kakabsat, duri di ka matmaturog, hamo marikriknat puyat mo, di excitement mo nga gawid di Amerika. That is where every Christian find their motivation. Heavenly things. Mabalingay ti dayti nga bigat, te kunak manen, ulitet nga ulitin, hanga pa ng tagibasit, ngem hamuman sigod nga ma-figure out. Ti kay papanan na, di gito, nga sursuro ti panagbiag mo. But it is my prayer, nga habang agpatpatuloy ka at panagatendar mo ti church, panagdingag mo ti sauti hapo, makitam, maamiris, kan maawatam to, ti kay papanan na dati heavenly things, iti biyag, ti may sa Kristiyano. And then the Lord said, set your affection on things above. Napagungar tayo kakabsat, and you know what? Listen, na-save tayo and we are called to live the new normal. Our lives are integrated in this world system.
Anat kahit nga sa unday jay pastor. Tibiyag tayo kakabsat ket kasla nairaman nga dait kadagiti sistema iti dayti alubong. Yes. We are still in this world. Awan tayo pa'y langit. Our lives are integrated in its government. No, dakat Amerika, you are bound by the laws of US. No, dakat Pilipinas, you are bound by the government of the Philippines. No, dakat Korea, you're bound by the government. Your life is integrated in its government. Tibiyag tayo kakabsat, integrated kadeti economic structure. No, agdown ti economy ti Pilipinas, agramraman tayo amin. Ti panagdown ti economy iti US, puro utang, kastamot nga mairaman. Ibig sabihin, agingga nga dati ti rabaw ti daga, tibiyag tayo kakabsat, integrated kadigito'y pasamak iti lubong. It's trend. Makita yung kakabsat, digiti young people. No anat agdama nga sikat, at dadjay damet. It's integrated in its trend. Tibiyag tayo integrated kadigiti ideals, ti dayti nga lubong. Aglalaog ti ideals ti tao. Kadigiti daduma, the highest good is happiness. Kadigiti daduma, the highest good is what? Money. The highest good is fame. Ideals, and even in its sufferings. Tiket na nga sa mundo, integrated, we are part and a partaker of it. Pasat tayo kadeti gobyerno nga ayan tayo. Pasat tayo kadeti economic structure ti lubong, deti trend iti agdama. So nga kadagiti adults kat marigatan kay nag-cope up kasi cellphone era deto yan kakabsat. Internet era itan. And adults find it hard to cope up with life, especially no dati nga typewriter ka, kat nagsukat dan iti gamit ti opisina, puro internet kun computer, you have to cope up. You are a part of the system. And you are a partaker of its ideals and its sufferings. We are persecuted. Gaputa sa balit, ideal tayo. Kadigiti ideal ti lubong. We suffer. Aglalo no daka iti may nga pamilya katang papadat kapanunutan. Kathaan nga ti Biblia at mang may sa ti panunot kakabsat. Agat uriad daka iti may nga balay. Kasla agad dayutrik na tunggal maysa. Because nagpapada iti kapanunutan. Han nga ti sa uti apot mang maysa. So we are a part and a partaker of it. But listen to this, brethren. Guys, are you there? Can you put the words on the screen? But though our lives are integrated in this world, our hearts must be regulated by heavenly things. Let that statement sink kada kayo nga medyo mas makaawat ti English. By antay man nga dayto nga statement ket ag-sink ka. We are a part of a government, we are a partaker of its sufferings and the ideals and the economic structure, but yet our lives must be regulated by heavenly things. Masapol nga dagiti panunot ken puso tayo, iti mangiturong kumakakabsat, wenno mang-influence, wenno mangted, iti culture, iti puso ken panunot tayo, ket dagiti na inlangitan abanbanag. As a result, God wants us to shine in the midst. Kaya ti Apo nga agsilaw tayo iti nagbabaetan. Philippians 2:15. To stand in the gap. Dahito iti ayan, dagiti managbasol, dahito iti ayan ni Apo Diyos, datayo tinaayaban. Nga dagiti tattao, we carry the ministry of reconciliation. We stand in the gap, kaya't nga sa when, we are peacemakers between men and God in the Lord Jesus Christ. And to make a difference, Jude verse number 24, nga tibiyag mo sa bali kuma, numan pa'y adda ka iti dayta nga opisina, adda ka iti dayta nga gobyerno, makipaglakam ka dagiti nga suffering, ngem sa bali kuma kakabsat, dagiti mindset tayo. Ti panagbiag tayo, ti pananaw tayo, because our lives are regulated by heavenly things. And for us to give this world a healing touch, we must be in touch of heavenly things.
for us to give this world a healing touch. Kasi dahito nga lubong ti kasapulan na kat pan nakaagas. We must be in touch of heavenly things. Mabaling nga dahito pa nag-preach ko ng pastor. Kas kamot la agbit-bit lang. Jaksamot maawatan, di kiti ibagbagam. Ala kakabsat, dumteng tumot lang ti kanito, nga maamiris mo, di gitoy. Nga kinapudno, nga maisishare ka, iti dahito nga bigat. Apay anak at tiko na ti Biblia, kan makita tayo mo ti reality, maipapan ka deti agda mga lubong. What can we find in this world? That this world needs healing. People in this world need healing. Nga datayo nga anak tiyapo, agsilaw tayo kuma, stand in the gap because they need the Jesus that we have. They need the Bible that we have. Kasapulan, digiti tao. Katante ipalubos nga guyudan na tayo nga kanan na tayo ti sistema day ti lubong nga naka-integrate ti biyag tayo. Ni Daniel numampay adda ijay. Makita tayo as an example, ijay Babylon. He was a part of the government of a pagan monarch, and yet his life was regulated by Jerusalem. Isong ano ti bigat no, kararagan lukatan na jay tawa na katumanaw towards Jerusalem. Magpaisungahan na makita jay syudad. Ngem di pa nang tanaw na maipalagip ken kwa na ti kinasyasin nuna. Nganuman pa'y aday ti Babylon, sinukatan ti ari ti nagan ti dijusen. Sinukatan dan, dagiti pagan-anay na. Ngem handa mabaling nga sukatan ti puso riknagan panunot na. Gaputan nakatuon isuna iti Jerusalem. Kastatay kumamot nga naktiyapo ti daytoy lubong. Nga ti binigat iti ebrika nito, nakakita tayo ti puso tayo iti nainlangitan. Nga numampay paset tayo ti daytoy nga gobyerno, paset tayo kadigiti sufferings iti daytoy agdama nga biyag. Ngem handahan na mabalin nga ti lubong kanon na ti panunot tayo kantirik na tayo. Because dagiti nakem tayo adda nga na ituon kadagiti nainlangitan. What does the Bible say about this world and the things in it? Makita tayo di 1 John chapter 2 verse 16, number 1, insatiable lusts and pride. Awan panakapkapnek na nga derup ken kinapalangguad. Agpaiso deta. No, daking katimay sa nga banag, kahit po another. We must be mindful of this. 1 John chapter 2 verse number 16. Taiso amin nga dayti lubong ti derep ti lasag, anak derep ti lasag, dakes nga panagtarigagay, anain lasagan. Digiti aramid nga nainlasagan, like what? Kinaagom. Diyosen, idolatry. Panakiabig, hamo asawang kabigam. Anapay? Fornication. Lasciviousness. Amin digito'y aramid itilasag. At daytoy lubong, kit awan pulos panakapkapnat na. Insatiable lusts, kan kastamot ti kinapalangguan, and people find themselves into a hopeless, helpless doom. Because ikali dati bagbagida kadigitoy, nga insatiable lusts iti nailubungan. As Christians, amok nga dapelang itilasag tayo, at dapelang daytoy nga disease nga nailasagan kada tayo. Isut gapo na nga ti inaldaw, makigubgubal tayo nga mangparmek, kadigiti appetite ti nainlasagan. Ket pabaruan tayo ti makinuneg, babaan ti panangkit kita tayo nga kang kanayon ti nainlangitan. Tapnon ti panagserbitay iti yapo, maturpos tay ti tarayen tayo nga nasayaat. The inner man is renewed. Anapay ti makita tayo kada iti lubong ka nagdama. In 1 John 2 verse 17, it says, ket ti lubong aglabas. Tama? Di ngaming kakabsat? Aglabas. Even the memories when we get to heaven, the Lord shall wipe it away from our eyes. Mapukaw amin. So nga sometimes, it's good to have memories, but you need to balance the idea. Because when you get to heaven, no more memories. And what you find there are only the fulfilling pursuits that you sought in this life. Ano dagiti dapat nga aim, nga isu iti biruken tayo iti dayti agda mga biyag.
Day ti nga lubong aglabas, ken ti dakes ti tarigagay na, ngem ti agaramid ti pagayatan ti Diyos, ket mataginayon, fulfilling pursuit. Dagiti pagayatan iti Apo. It offers glories that passes away. Di nga min kakabsat? According to Solomon, all is vanity. In 1 Peter 1 verse 24, kunana nga ti tao kasla nayarig nga grass, ket di dayag na kasla sabong. Di grass aglaylay ti sabong marigreg, kasta ti nakayarigan iti tao. Sumikat ta ita, mabaling at no sumaruno, people will still talk probably about us, but when we get to heaven, that's when we realize, what have we done? What else the Bible say about this world? John 14:27 niya po tayo Yesu Kristo, kinunana nga dayti nga lubong, makaited tital na, ngemhaan nga kas daytal na nga ited na. Iso nga, no, digiti tao kat kumpurme ti papanan tayo, makasapul tayo, I admit, and I would agree, you will find peace in this world. You can find peace. Malaganan ka. Mabangaran ka. Di jela pa nakikatkatawa mong kat malaganan ka ne. You can find peace. But not as the peace that Jesus gives. If you have never known the peace that Jesus gives, make that one of your quest. Lord, I want to have that peace. The peace that the world cannot give. Isudi ko na ni Apo Jesus, tal na ited ko kada kayo. Han nga kas iti ited tilubong, ited ko kada kayo. My peace I give unto you. God calls our attention. Tapnon ti kasta kitaan tayo, dagiti banag anay langitan, Philippians chapter 3, verse number 20. The Bible says in Philippians chapter 3 verse number 20, tati panakipagili tayo for our conversation. Panakipagili. Our citizenship is what? In heaven. Iso nga, digiti natataangan kat ni Pastor Jun kat upat ti citizenship na. Dual Filipino citizen, American citizen, senior citizen, heavenly citizen. As a Filipino, ada culture na. As an American, ada culture na. As a senior citizen, adamot ideals na. But as a heavenly citizen, dahito iti mang-regulate dapat iti amin nga aspeto ti panagbiag tayo. I hope nga dumket kada kayo, especially no medyo maawatan nyo, dahito meaning nga our life is integrated in the system of this world, and yet, our lives must be regulated by heavenly things. For our conversation is in heaven above. From whence nga ijay, kitkitaan tayo, iti mangisalakan tayo, nga ni Aputay Hesu Kristo. Ijay verse nga binasa tayo itay ko na where Christ sitteth on the right hand of the Father. So kaya't nga sawan, daytoy kakabsat, nga panangi-focus tayo, tibiyag tayo, panunod tayo, kadigiti na langitan. Let me just give some simple practical applications. Simple ko na practical, tapnon ti kastagat adamayawid tayo mutlang, haan lang nga puro dayjay, idea ti Biblia no jay truth, no di kat adamot may apply tayo nga i-practice tayo with regards ka deti topic. But I would say simple, because no adalan tayo pa itinaununag, na bakbak nang pa'y kuma iti mananam tayo, kan masagrap tayo nga blessings. But let me just give you some simple practical applications. May ipapan ka dito panangituon tayo, dagiti rik na puso tayo tinailangitan. The Bible says, from whence also we look for the Savior. Nakitkitan tayo ni Apo Jesus nga kang kanayon. Amo makita iso na, but like Daniel, his mind, his heart was towards Jerusalem, the holy city of God. The teachings he learned from his parents in Jerusalem. In the same way nga ditay makita ti langit, ditay makita ni Apo Jesus literally ngem tirik na tayo addaken kuana. Dagiti panunod tayo adda kadijay pagtugtugawan na, like what we read. The Bible says where Christ sitteth, and where does Christ sit? On the throne. Ada ijay trono, makannawan nga trono ti Ama.
So, iti dayti nga bigat, let me just share to you the first three. We'll take the next two this afternoon. From that throne, kadayjay nga tronong ayan ni Apo Jesus, mga kapatid, our lives, number one, are regulated. Heavenly affection should regulate our thoughts. Should dominate. Iso kuma digiti na ilangitan kat balansin na kumat pampanunot tayo. Haan nga deti aglablabos tayo kadigiti appetite tayo nga na ilasagan. Haan nga deti han tayo makontrolen ti pagturungan latan ti biyag tayo kat tayo kayat tilasak isulatan. Wano sumursurot tayo latamot ti ayos ti nainlubungan. Mga kapatid, as God's people, digiti ideals ngayon to Diapo are excellent truths. Nga isudat dapat mang balanse, dagiti panagpanunot tayo. Nga no, daman dagiti desires tayo, tartarigagayan, nga gunuden ti panagbiag, dagiti kumanay langitan kat balansin na dayjay nga rikna. Dagiti feelings tayo, sometimes agsasaganad, dagiti parikot problema, dadagsen kalbaryo krus ti panagbiag. Ngem kita ni Apo Jesus nga gururay kat umay na tayo alan. And by the way, I wish I have 1 hour to discuss about the beauty of heaven. Just about heaven. I have a lesson on the mysteries of heaven. Idjay yung nga makita nga ko na, man, awang gayam kwenta, digiti glories nga na ilubungan. While it may not be wrong, nga ikawus tiyapo kada tayo digiti earthly achievements. Ngem adda kumatin na inlangita na panunot nga isut manggagay tirik na tayo. Tapnon hanga digito'y pagbalinon na tayo nga napalangguad. Hanga digiti nga achievements iya dayo na tayo di pa nagserbi tiyapo. No di kat usaran tayo digito'y kakabsat. Tapnon ti kasta adadda nga tiapo maitandudo tayo kumati pa nagbiag tayo. Heavenly thoughts should regulate our interests. Balansin na dagiti pagin interest. Like what I said, everyone has its own interest. Yung iba sa inyo, mulmula. Da kami kat bisikleta. Dagaya duma motor, lugan. Dumagat sapatos, ti pagka-interesan na. And this world, nothing wrong na ito tiyapo, but you know what? As God's people and heavenly citizens, our life must show. Ipakita na kumati pa nagbiag tayo. Nga the control, at the balansena, we are temperate in all things. Gaputan na inlangitan, dagiti panunot tayo. Mabalanse. Kat saan tayo nga aglablabas, kadigiti nga bambanag. Amen. Our lives, this is our new normal. Maawatan nyo kakabsat. As Christians, this is our new normal. Nagrigat ko natay siguro. Kas tama mo, dito yung new normal. Narigat mo dati ngamin. Gasam tarumuar kagat naka-face mask kalata. Manong aldaw ta face mask yun kakabsat. Amen. Lablabaan nyo kung no disposable. Oh, pasto, nakamigat no si magbagay, sabit milat danta. Ayun, 2 months gayam ti face mask kon. New normal. Di ngamin kakabsat. Sumurag kayan ta 105. Alam da day temperature mo. Ag-fill up ka pa eh. Nagrigat, di ba? Oo, tag-fill up ka pa eh. Saka mapa nagpadak yan tayo. Dati ano na, dati sanitizer na, foot. Basta di jay. Oh, di ba? Tapos ikandakat number. Social distance. Tatagakabsat kat pagkakatawaan ti daduma DJ. Bangen ti motorsiklo. Jag drive kan yang kas na kakabsat. New normal. Everyone is talking about it. Uray pa iti panagbasa. Na-adjust October 5. New normal. Dati, June, July, August, classes going on. Pero from August 24, in-adjust from, according to Secretary Briones, October 5. Anat pa nagbasa ta itan, kakabsat. Awan face-to-face. Anong arudan? Online namin. Modular. A combination of both. You know, new normal. And we have to learn to walk in this new normal.
How come we would not learn to walk in the new normal of the Christian life? The things I used to do, I do them no more. The places I used to go, I go there no more. Why? Sabalin iti ayan, iti puso kon panunot ko. Haanan nga kadeti, agdama nga lubong, no dikat kadigiti na inlangitan. Are you living your new normal? Are you living your new normal, Christians? Are you living your new normal? Or ibang normal ka? AB normal. Number 2, on that heavenly place, maragsakan nakman ada ni Brother CJ. Good morning, CJ. Praise the Lord. Okay? It's an answered prayer. Kadayjay nga ayan ni Apo Jesus, we receive the grace and help that we need. Very practical. Nga nung saritaan tayo maipanggap tayo na ilangitan, ipalagip na king ka nga, from whence cometh my help? I look up to the hills, kuna ni Psalmist David. We look up to heaven, from whence cometh my help? Takuna na di Hebrews chapter 4, umadani kay nga rod, iti trono, iti parabor. Umadani tayo iti trono. How can we get into the throne of grace? By prayer. And through our intense prayer, we lift ourselves into the throne of the Lord. Kat ijay kakabsat nga awatan tayo ti parabor kung tulong nga kasapulan tayo. We need His help and grace every day. Especially during these trying times. I don't know the kind of grace that you need. Maybe di kasapulam nga parabor kat, parabor nga agandur, parabor nga aganos, parabor nga sirib, parabor ti pan nakaawat. But listen, when we talk about heaven, on that place where Jesus sits, on the throne of the Father, right hand of the throne of the Father, it reminds us, from whence cometh my help. So nga datay nga anak ti Apo, dayjay ti pagpapigsaan tayo. Dayjay ti pagsakduan tayo iti tibker. Nga ura iti dayti lubong, at datayo iti agdama nga sistema, makipaglakam tayo kadigiti panagsagaba iti dayti nga lubong. Ngemkas kadigiti mununangam datayo nga Kristiyano, ket namati iti Apo, nagtakder da, nagsilaw da, napagbalegyan da, dagiti adu nga struggle panakidangadang ti panagbiag, mapagserbyan da lang ni Kristo nga nangisalakan. Kastamot kada tayo kakabsat. There is grace available in our time of need. Last, number 3, on that throne, our lives will always be satisfied. Tibiyag tayo kat kankanayon kakabsat nga mapnek. Ni Apostol Pablo, he learned this. Na-figure out na dahito yung kakabsat nga paggapuan ti ragsak na. Daka mo na na-figure out mo nga paggapuan ragsak mo, kat isunti, nasumok mo. Ngem ni Apostol Pablo, na-figure out na di pa nagbiag na kat kunana, napadasak iti biyag nga aglaplapusanan, napadasak ti biyag nga nakirang. And to many people, this is our greatest fear. Kasanon no maikatak ti trabaho. Kasanon no mapukaw di gito'y nga pagsapsapulat. The cause of depression and discouragement to many people. But the Apostle Paul figured it out. I have learned in whatsoever state I am therewith to be content. Deep thinker ni Apostol Pablo, managutob ti panagbiag. Nga ti panagutob na, haan nga dete, awan ni Apo Diyos. Ngem na sursuro na kakabsat, nga ti Apo iti adda nga mangisuro keng kuana. Because in his entire life, you cannot laugh at his achievement. Hindi mo pwedeng tawanan ang kanyang achievement, mga kapatid. Kung baga, kung nagbabike biruin mo yung diniretso mo yung 200 kilometers. Hindi biro yun, mga kapatid. Kaya yung achievements ni Apostol Pablo nung siya wala pa kay Kristo, hindi biro yun. Pero nung makilala niya si Jesus, sabi niya, lahat ng ito, wala, magre-reset ako ng mind. Na-figure out ko ti usto, nga panunot, usto nga panakaammo, usto nga panggep ti panagbiag. Adda ken Apo Jesus. Isu nga kuna nagakabsat in Philippians chapter 4, rejoice in the Lord always. Kat nakita yung tibiyag ni Apostol Pablo, nakarigrigat kakabsat, dagiti nistorya nga kapadasan na. Hananapukaw tirag ukeng kuana. Why?
Because na-figure out na, his affection is where Jesus sits. Heavenly things. Isong ako na, kay kayat ko iti absent from the body and present with the Lord. Ngam gaputa kasapulan nyo, anusak iti makikaadda kadeti nga bagi. Ngam no syaklat mapapati ko na, kay kayat ko na panawon deti bagi ta inakon makikadwa king kuana. Agasam deta nga sarita, hamo maibaga no awan na uneg nga relasyon mo kini Apo Jesus. Kakabsat, makita tayo, iti panagbiag, makita dagiti tao, no pudno nga adda na uneg, natibker, ken nasamit, nga panakilanglangen tayo, kini Apo Jesus. Nga agtugtugaw, di makanawa na trono, from whence our Savior sits, looking unto that blessed hope. Brethren, sabi ko mata iti dayti nga bigat. Numampay nagtugmok, iti medyo panakailawlawag nga nauneg, ken practical nga application, at ako mamayawid yung kakabsat nga pampanunutan nyo. That kunam, Lord, thank you. Help me to set my affection on things above, not on things on the earth. Brothers and sisters in Christ, I hope that the Holy Spirit will help you figure out this is the real fountain of youth. And all of God's people say? Amen. All right. Di apo ti madaydayaw kakabsat.